متواجدون امام مسرح جهوي محمود التريكي قبل انطلاق العرض الثالث في يومه الثالث في المهرجان المحلي الثقافي المسرح المحترف. كاميرا المهرجان او كاميرا الصفحه الرسميه تقتحم الساحه ونعطيكم الكواليس. هاي قاعده هنا راكم كيما قاعدين تشوفوا بيجيري le président بيجيري. Donc c'est une surprise pour vous que vous êtes en train de suivre notre page. Pour ne pas dire on sort du festival. ولكن كيما تشوفوا هنا c'est un cocktail entre journalistes, acteurs, présidents pour vous montrer que le théâtre, le 4e art, il n'y a pas de tabou. باش الناس تفهم باللي يا با دو كونفلي دو جينيراسيون كون فو فوايي دي جون دو نوتر اج راكم تشوفوا فيهم سي ان اونور بور نو في كاما فوا دي فيزاج ما نقولكمش الاسامي باسكو كنقول لكم الاسامي ديما نقول لكم موجودين دي سيربريز. دونك فوز ات اون تران دو سيفر لا باج اوفيسيال دو فيستيفال وكيما عودناكم سي با اوفيسيال سي لي كوليس باش تعرفوا الناس اللي ما تجيش للتياتر. شوف ننقل لكم الخبر غراتويتمون مي دون فوتر ميزون اترافير لي ريزو سوسيو. كيما قاعدين تشوفوا لكن في ساحه عموميه من يناير 45 سميت هذه الساحه تخليدا لشهداء من الاحداث اللي كانت فيها الاستعمار الفرنسي من يناير 45. يعني ما يقارب من 45 ألف شهيد في مدينة قلمة فقط بلا سطيف. الجزائر كاملة صارت فيها الأحداث. نخرجوكم من التياتر نحكيو لكم التاريخ باش تعرفوا باللي نو سوم اون تران دو فو ريلاتي دي شوز ما تعرفوهمش. خويا واش قلنا كلمة وما نقولش للجمهور واش المهنة تاعك يكون بوليس برك. مرحبا بكم وهذه درتو لنا سيربريز اسيدي. لو ترافاي كو فات est un travail excellent, مليح لأنه vous rapportez à la télévision, à la maison des gens, vous rapportez ce qui se passe autour du théâtre, autour de ce magnifique festival, le 9e de ce genre, qui lui va proposer les pièces qui vont se produire, Inch'Allah, في juin في الجزائر في الفيستيفال ناسيونال دو تياتر بروفيسيونيل. Il faut profiter parce que vous êtes avec un grand artiste جمال شادلي. جمال خويا باش الناس قال تعرفك ما كنا نزيدوا نقدموا لا باسكو انت من قلمة يا خويا باش ما يقولوش مراد ريدي اون تران دو مونتي. تعرف نوتر ديفيز لا رابيديتي ديكسكلوزيفيتي بوكو بليس لا كريديبيليتي. راك تعرفنا جمال ما نجموش ندرقوا. راه هل يخفى القمر؟ لا جامي. واش تقول لنا جمال اخويا؟ Ben ça se passe très bien, ça se déroule très bien avec nos amis. ما تقولش الاسامي يا جمال. ما نقولش الاسامي. انا عندي un autre côté hors jury. Je suis content, je suis heureux quand ils sont heureux également. Ça c'est le plus important. Apparemment ils sont satisfaits. Ça c'est sûr. Le séjour, le cadre فهمتي ولا لا. زاد عطانا ربي شي مساكن ترتاح اليوم دينا. بصح جمال اخويا لازم تنعتنا المحصن تاع السبيطار ينعسيه لي. كي تعود هابط الحصان هابط. Il y a une édition d'optique, le cavalier, c'est un rebelle en fin de compte, c'est un homme, un cavalier de l'ancien hôpital, qui est en céramique, qui fait 14 mètres sur 4 mètres, une des plus grandes fresques d'Algérie. Elle est faite en noir et blanc par rapport à l'histoire de Guelma, le Mlaya, le Millet, etc. C'est un cavalier, un rebelle, le message c'était ça, c'est pour dire aux gens qui viennent à Guelma, pour leur dire que le cheval existait à Guelma. Guelma, quand je parle de Guelma, c'est toute la wilaya, je parle d'Aïn Makhlouf, de Aïn Harbi, de la Mauna, de Hammam Sroutel, de Jboubar, etc. Avec le cavalier, il était symbolique pour dire aux gens, nos invités qui viennent ici, que le cheval existait à Guelma. Il y avait la calèche, il y avait l'Aras Belkhil, etc. etc. Voilà. Mais je regrette une chose, c'est devenu un tableau d'affichage. Ça je le regrette. بس بدينا نشوفوه بالك ما تعرفوش السيد هذا يزيد يقول لكم كلمه. Moi, Alain ce que je veux dire d'abord, pour la population de Guelma, moi je remercie ceux qui ont fait le 8 mai 45, parce qu'à travers eux, ils revivent d'abord à travers nous, parce qu'ils nous ont donné cette chance de nous retrouver maintenant. S'il n'y avait pas cet événement, on ne serait jamais là. Voilà. زيد نوتر فيزاج تعرفوه. Je vous invite à voir le spectacle parce qu'on a retard 2 minutes. Et vous êtes jury. Voilà. نخدموا بالنحكيو. هيا مالا كل نروحوا للمسرح. جمال لاباس.
نديرو تولي مالاص. ومحراب يحكم فيها ودرك وحكم مسؤوليات او حكم مسؤوليات وهو كذا هذا كل شيء يقولوا ما لا